Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Merma Village Students Union Kohima khan pra illegal immigrants aro Miyas khan laga opor te ekta notice issue kuri kena thaka tu apni khan ke short pra janai dibo. Notice te union khan pra koi ase ki illegal immigrants aro Miyas khan ke Merma jurisdiction te buhibole nohoile bi kam kuribole nadibo koina koi ase. Aro kun pra hoile bi illegal immigrants nohoile bi Miyas khan ke tai khan laga jaga te kam kuribole di ase nohoile bi buhibole di ase koile tu etu manu opor te rupees 10,000 fine lobo koina koi ase. Aro non-locals nohoile bi scrap dealers, mane loha tina khan bikai thaka etu la business khan tu hoile tai khan laga jurisdiction te allow nokoribo koina koi ase. Mane etu business tu hoile tai khan laga jaga te chulabole nadibo koina koi ase. Aro etu logot rati 7 baji piche te, mane 7 PM piche te, non-locals khan kun pra bi tai khan laga jurisdiction te mudu nohoile bi bia saman khan khai kena berabole nadibo koina koi ase. Union laga etu order follow nokura khan ke tu rupees 10,000 fine lobo koina koi ase. Aro etu logot tai khan pra janai dise ki tai khan etu laga opor te hodai checking kuri thakibole ase koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki Union Minister of State for Road Transport and Highways and Civil Aviation, VK Singh, jua kali Mon District te visit kuri kena National Highway projects khan lobole la opor te review meeting loise koina koi ase. Union Minister pra tu hoile District Administration aro Mon District la Head of Departments khan sob ke DC Conference Hall te log kurise koi ase. Kuntu te Minister pra enia koise koi ase ki nijor district bitor te development aro quality works khan kuribole ase koile tu local contractors khan he bhal ase koi ase. Kile mane tai khan pra nijor district la bitor te ki kuribole lage, ki nokuribole lage, etu khan bhal pra jani kena thake koina koi ase. Tate etu meeting lua piche te minister pra tu hoile District Hospital Mon te bi visit kurise koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aro Mon District pra aro bi ekta khobor pai thaka te Enforcement Squad under National Tobacco Control Program khan pra Mon Town laga school areas osor khan te tobacco products khan bikai thaka la opor te surprise raid kurise koina koi ase. Kuntu te tai khan pra 16 defaulters khan ke penalize kurise koi ase. Aro tai khan pra bikai thaka tobacco products khan sob seize kuri loi kena julai dise koina enia tai khan pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Tamil Nadu government pra tu hoile jua kali laga din Supreme Court khan ke enia koise koi ase ki missionaries khan pra Christianity spread kuri thaka te, mane Isor la kotha khan enika spread kuria pra etu te eku galti nai koina koi ase. Kile koile Article 25 te sob citizens khan ke freedom of religion laga right tu di kena ase koi ase. Kuntu te nijor laga religion kobole paribole laga, nohoile bi share kuribole paribole laga right tu di kena ase koi ase. Etu khan laga opor te kunba pra allegations khan di kena thaka nimite Tamil Nadu government pra jua kali laga din etu kotha tu koina ulaise koi ase. Etia etu Article 25 pra sob manu ke freedom of religion laga right tu di kena ase. Etu karne missionaries khan pra enika Christianity spread kuria pra tu hoile law laga against kuri ase koina enika nasai dibole koi ase. Hoile bi jodi manu ke jukai kena, damkai kena, nohoile bi gifts khan di kena, joborjost pra dusra religion te convert kuri dibole koshish kurise koile tu, etu tu hoile bishi kara pra sabole lagibo koina enia Tamil Nadu government pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Nagaland Director General of Police Rupin Sharma pra jua kali laga din PHQ Kohima te first ever mobile forensic investigation van tinta launch kuri dise koi ase. Tate etu van launch kuri laga main maksad tu hoile police khan ke crime scene hua laga jaga te phat phat etu forensic data khan collect kuribo nimite ase koise. Etia etu gari laga bitor te evidence packing and collection kit, DNA collection and sexual assault kit, foot and tire print casting kit, forensic light source, fingerprint taking kit, latent finger developer kit, etu saman khan rakhi kena ase koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra kom se kom 300 nishina police officer ke voluntary retirement dise koina koi ase. Aru etu ki nimite thakise koile tu etu officers khan pra mudu bishi kha nimite ase koina koi ase. CM pra koise ki etu 300 officers aru jawans khan tu hoile hodai mudu khai thaka khan ase koi ase. Aru tai khan bishi khai dia nimite etia tai khan laga body tu hoile damage hoise koina ena koi ase. Jintu etia Tai khan laga bodli te, mane etu officers khan laga bodli te notun recruitment kuribo karne government tu hoile etu opor kam kuri ase koina Assam Chief Minister para khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.